Komið sæl og verið velkomin í golf á Íslandi. Ágúst genginn í garð og enn nóg eftir að golfi. Í þættinum í kvöld munum við meðal annars fá góð ráð hjá næringafræðingi og svo fylgist við með 2 óskabörnum þjóðarinnar keppa í góðgerðareinvígi. Golfinu, alveg eins og öllum öðrum íþróttagreinum og líkansrækt til dæmis, þá skiptir miklu máli að setja rétta næringu ofan í sig og á réttum tíma. Og ég hitti næringafræðinginn og kylfinginn Steinar Aðalbjörnsson og fékk góð ráð í sambandi við það. Fyrir hring aldrei að gera neitt nýtt ef það er keppnisyngur. Æfðu þig með mataræðið á æfingarhringjum. 3 til 4 tímar fyrir hring þá ertu að borða þessa svona þokkalega stóra máltíð, ekki þannig að þú sért allt og sattur og svo máttu södra vatn og jafnvel fá þér Powerade eða Gatorade eða eitthvað slíkt fram að ræsingu. Og svo á meðan á leikstendur þá fyrst og fremst að hugsa vökvatap. Það er að segja fyrst og fremst að hugsa vatni. Og í raun og veru er ekki hægt að drekka mikið af vatni nema bara þá ertu að pissa þeim en oftar. Og svo eftir hringa þá er aðal hugsunin að muna að við erum búin að eyða orku. Og hún er að mestu leyti á formi kolvetnum sem við erum að eyða. Heilinn er að störfum, miklum störfum, alltaf að pæla, alltaf að reikna og svo framvegis og aðtöku hvernig við getum náð betra skori. Þannig að við þurfum að setja aftur í skrokkinn það sem við vorum að eyða og það eru ekki vínabrauð, það eru ekki kleinurhringir, það er frekar eins og samlokur, jafnvel hamborgari ef maður er skynsamlegur með hamborgara sósuna. Hérna erum við með fullt af hlutum sem ætti að vera góðir út á hringnum, það er að segja að taka með sér í pokan. Hvernig á maður að pakka rétt í pokan? Það er náttúrulega verið að fyrst átt að segja hversu mikið pláss maður hefur. Náttúrulega göngupókarnir er minna pláss og svo þegar maður er með kerrupókan þá kemst maður upp með meira. Aðalatrið er náttúrulega að hafa þetta létt og þá eru náttúrulega eins og ávistir niður skornir og þurrkaðar ávistir, þeir eru náttúrulega mjög góðir. Og það sem maður verður í raun og veru að passa sér alltaf á er í hvað umbúðum maður setur þetta. Setja ekki hluti sem eru súrir, til dæmis eins og jarðarber, setja það ekki í ál vegna þess að það bara étur álið upp og í raun og veru mengun á sér stað inn í matinn. Það gerist að vísu ekkert í einhverjum kvelli en það hefur áhrif strax. Annað sem má í raun og veru vera í lokuðum umbúðum eins og til dæmis þurrkaðar ávistir og slíkt, að hafa það í plastpoka. Svona hlutir sem eru vasskendir, hafa þá í góðum lokuðum poka, svona ziplock-poka. Og svo eins og með samlokur og slíkt. Við höfum öll sett samlokur bara í plastpoka og verið síðan með það onni í pokanum. Svo kannski erum við að fá okkur að borða samlokuna eftir 15 hólur og hún er öll orðin svona mjúk og vasskend. Og það er einmitt málið að rakin í samlokunni og til dæmis eins og við sjáum hérna, ég er með í þessari samloku er ég bara með ost og salat, að það er raki hérna inni og ef þú ert með það í lokuðum poka þá kemur bleytan eða rakin í brauðið og þess vegna er mjög mikilvægt að hafa brauð alltaf í áli. Svona ílát getur fungerað mjög vel, þetta er létt, kemst mikið fyrir og kemst vel fyrir sérstaklega í pókana sem maður notar á kerrurnar. Síðan verður maður að átta sig að stundum er þetta ekki hægt, þetta tekur smá tíma að hafa þetta til og stundum er þetta ekki hægt. Hvað gerir menn þá? Borða þeir ekki neitt eða fá þeir sér pilsu og kók áður en fara út á völl? Og þá eru aðrar lausnir í boði. Þá myndir þú södra þetta í staðinn fyrir að þú ert ekki með neitt mat, þá myndir þú södra þetta sem að gefur þér ákveðna orku, ákveðin sykur inn í blóðið þitt. Svo er hægt að kaupa svona, þetta getur keypt út í nánast hvaða búð sem er. Þessi efri stöngin, hún er að vísu svolítið orkurík, svolítið mikið af fitu, en ef þetta er þín máltíð á hringnum þá getur þetta virkað. Og svo sama hérna, þú getur nýtt þetta er náttúrulega bara orka og góð orka og ávaxtarsafi náttúrulega góður. Hvað myndirðu segja að væri svona góður skammtur fyrir eitt hring? Já, ég myndi náttúrulega fyrst og fremst vatnið. Ég myndi vera með vatn og ég tók þennan brúsa því að það verið að auglýsa vatnsneyslu hérna. Þetta má alveg vera stærra og þetta kemst alveg fyrir í flestum kerrum til dæmis og síðan í öllum pókum, þannig að það má vera stærra. Muna bara, við getum í raun og veru ekki drukkið of mikið af vatni.
Svo ég myndi mjög líklega að hafa eitt svona hámark með mér finnst það mjög gott að drekka það og svo væri ég, ef við setjum þetta bara hérna saman það sem ég geti hugsað mér ef ég var að fara að spila núna og ég vildi að ef ég var að fara að spila svo gott viður þá væri ég að taka hérna vatn og ég myndi mjög líklega taka samlokuna hérna mína hérna með og svo reikna ég með að hafa hérna og hnetur eru rosalega góðar hnetur hafa fengið mjög neikvæða gagnrýni á sig þetta mjög góð næring í raun og þetta er feitt en ef maður borðar hnetur í hófi þá eiga það mjög mikið rétt á sér því að inn í þessu eru góðar fitusýrur þó að fita sé alltaf fita og þetta er mjög saðsamt og þetta er létt að halda á þessu og mjög heppilegt þannig að þessi máltíð, þessi golfringur og þessi matur sem ég er að tína til hérna hann alltaf er fyrir mig og ég er ákveðin hæð og þyngd og ákveðin aldri þannig að þetta myndi henta mér þannig að kannski fyrir konu myndi eitthvað minna duga og fyrir starri kallmann heldur en ég þá myndi hann þurfa á einhverju örlítið meir. Já, þetta er mikilvægt, ansi næringin fyrir keppniskylfinga. Það allur pakkinn. Já. Það öll umgjörðin, undirbúningurinn, eins og hann sagði hann Steinar, þú veist, hvernig þú byrjar hvern hring að halda sömu rútínu, sama takt, sérstaklega fyrir keppnisskólu, þetta skiptir mjög miklu máli. Heldur það sé mikil breyting núna frá því að þú varst að keppa á fullu, að það sé meira verið að hugsa þetta núna eða pældir þú mikið í þessu á meðan þú varst að keppa? Ég pældi mjög mikið í þessu og ég held að þetta sé orðið inn, ég held að þetta sé það sem afreksfólki gerir, að hvernig menn hita sig upp, hvernig menn bara bókstaflega vakna, það næstu því staðreynd að þeir sem vakna seint að þá ert að flýta þér allan daginn, þá sjálfsagt sveiflar hratt allan daginn og það er óþægilegt og gengur illa þarna út á velli. Þannig að hvað maður borðar, hvernig maður bara byrja daginn og allt, þetta skiptir miklu máli. Já, þetta er eitthvað sem að efnilegir ungir kylfingar ætti að taka sér. Og eru sjálfsagt, við eigum alveg ofsalega mikið af góðum kennurum og flinkum þjálfurum og mikið, við sjáum það bara með breytinni af góðum spilurum sem við eigum í dag, að þetta er alveg pottþétt komið inn hjá ansi mörgum. Við höfum kynnt til sögunar efnilega íslenska kylfinga í þættinum í sumar sem vert er að